Fesgar mala, agus am míos ach todit bhícin seo as na a geal schofuair. Ha me Celtic Connections a hefyd tarin loch ciúl cólagar fan Cuirm in áid. Unai hi geuridel an Davílas a cwg gia canig banal ciúl crúnig eiclis vich gedásich e crusna baurín. Leis yn sianiadar a leosach Màiri nich Ghobhainn yn ochgug an arstúnlar, rud nach le tachar rích. Beit strír I gui is galin fan féin ach bet dúis na herb einche de cheoldar lí. Oh, wait, late, low, oh, wait, late, lam, oh, wait, late, low, wait, lam. Happy day the me truagh ha tú vi Òganaich the gallas the bones scarpatur from a gassen. Oh, wait, late, low, oh, wait, late, lam, oh, wait, late, low, wait, lam. Hate me shears, yo me lean and yo me is cook na shia, and a shia drillbladlich. Oh, wait, late, low, oh, wait, late, lam, oh, wait, late, low, wait, lam. Hoortje me kan de truagh, hoortje me kan de vehe, hoortje me kan de truagh, raak het toe, ha ma hat. Oh, wait, late, low, oh, wait, late, lam, oh, wait, late, low, wait, lam. Hoort me is naar teenjaun, hoort me is groot komen, hoort de remke schoon grijp, bij me maar aflesje vol wat. Oh, wait, late, low, oh, wait, late, lam, oh, wait, late, low, wait, lam, oh, wait, late, low, oh, wait, late, lam, oh, wait, late, low, wait, lam. Bámin am bhaidjin se séidir bedochla, bámin am bhaidjin se séidir bearla, bámin am bhaidjin se séidir bedochla, bámin am bhaidjin se séidir bearla, séidir se séidir bedochla, séidir se séidir bearla, séidir se séidir bedochla, séidir se séidir bearla, bámin am bhaidjin se séidir bedochla, bámin am bhaidjin se séidir bearla, bámin am bhaidjin se séidir bedochla, bámin am bhaidjin se séidir bearla, creinú bedánú bedochla, creinú bedánú Ghobhainn sin na harde, creinú bedánú bedochla, creinú bedánú Ghobhainn sin na harde. She say just the dall, bámin am bhaidjin she say just bearla, creinú bedánú Ghobhainn sin na harde, creinú bedánú bedochla, creinú bedánú Ghobhainn sin na harde. Hello, and she caddish in the new and so hello, and Ghuirm nach Òganaich, hello, and she caddish in the new and so hello, and Ghuirm nach Òganaich. She goes over the bit, do you read? She realize it. Do you read? She goes over the bit, do you read? She realize it. Hello, and she caddish in the new and so hello, and Ghuirm nach Òganaich, hello, and she caddish in the new and hello, and Ghuirm nach Òganaich. Do you read? She goes over the bit, do you read? She realize it. Do you read? She goes over the bit, do you read? She realize it. Hello, and she caddish in the new and so hello, and Ghuirm nach Òganaich. She caddish in the new and so hello, and Ghuirm nach Òganaich. Do you read? She goes over the bit, do you read? She realize it. Do you read? She goes over the bit, do you read? She realize it. Hello, and she caddish in the new and so hello, and Ghuirm nach Òganaich. Hello, and she caddish in the new and so hello, and Ghuirm nach Òganaich. Do you read? She goes over the bit, do you read? She realize it. Do you read? She goes over the bit, do you read? She realize it. Hello. She de leken fallicht Glasgow han Nicholas vich gedásich e crusna baurín. Jirin yn eilin dia chud Nicholas he rompe Nicholas ure steach fasger Màiri Hill. Hai no bid a havan eilgerog of a haas de giúsach a hiúrt Tàladh renni mach gedásich. Gaag a cain op me jirig an leidjeg seachgat a shia ach gaf cuman vich gedásich as lain vidhukalach agus sanachgus an ha Cuirm an áte van oorsen.
thug sin dá hainetid lí a leos Calum Alex MacMillian agus Ceitlin Ghobhainn agus luch ciúil idir bhfuil mad hín go misal even túirlí Tony Byrne agus donnacha sisalach agus mar sin bhadiú skipa acin iad an ástúil in naiche sin agus bha mar a thuis me bag má loch mad éicin a misc na carad in iche. Hij is dul hain oran eile anis is scríb hénar mahar. Sin oran ar ein mér an éige cuad a gnéisiigh Alan agus bhfuil ha céal an heolachan sa hiad dáte ach I machar sin sé oran ar lé cuachgoch a hán je hín. Nar gal vinnis I Alan in all Canada an an ochkeirtíag cugad a ga ag an nuise bhe nuair sin bheit fis me go héin agus ag go bhrethar dól an bheit a rein in óran nach éigead chéle go brach tuigh agus a sullar bhna fachlan gur an ddíiseach go mesal ar cuideach go chéle. Agus mar an na fachlan a géise géin bheit gnéomh nó scríomh ar son scéal a thuirstatar bheit mar bás an na dóid sé óran a han le thór farach gin an sa bhardoch is sé graag at da bhrethar a heag bán an hórain. Ghuirm hat u lich an an Cuirm a bhrethar I gal afas an sír Òganaich sa chartan sé gal a miscnin cailiaich ha giúil an biastan an asich far nach I ordainne scialor schanéir I grian an sabons Trí fichead bliadhna sa trí leis an nuis muna rógu Chabhór tuigh a hell ha cuide gannear fhàgail nuad acu dóghail sin spennenig a dóléid Ghuirm arag nan Cuirm agus an sean danne chéú Bheit o cheann sa leoch bheit o chiamhan ar glasach Ópar danne gon cheal a gábhaigh arí a bhí arstíis Far nach go loch geall is an I córach le tlach gorúd Non I fáinach jés beagút nó bhar longút an nascí Chabún an gút furách sna dallin gáteoch férin na Ghobhainn Fad an níchtún tarans fad an gada go bháinniú Seach gabhaigh ag na tíre san dúad ó hís ar an beolant Far nach gaiteigh maithan orscire miscin reich ar a bhainseach Nuad a héigh dún baile Sadig do laive Nuad a bhíh du cainte raim I óhain dain sin chaláte sé sin gach mise gun bhísnoch nuad nach teicte le cach mí Scunne so ala nó ggóil a bhelú beán an dó bhasí Chanie do bhoichead nó dalioch gam in drastar I fhàgail ach nach éic mi go bragúil bha sabons nó seachgain sin chofadu bho chéile san crunne cés a chofar sin gun scaríomh gun léomh och gus an scéal a hort
Leis. Ha aine ag go leor is Calum Alex MacMillian a bhuineas de scír an ruagh an na leoas. Ba ceolalas an núl agus ban an taith bhain ciúla thucaige. Van mi hier vi generosing oran as a rú agus hes na chawn as a rú ha filioro ach van mi grawn chlarian ein fo maar in je kloot as an avalle van shishet daar chlarian va hanti ik Jesse McKenzie sweet ag crunne agus fa klare gant filioro agus kan je nawn er wil sin joloch klare smusje van me well we sin eintjenoch agus der va hins Julia Rasher ach wel kunnen me filioro hiek agus chemi de biachke am is munchen graun ik Màiri choole min hosoch get va me joloch an oran maar oran cheli het vlionichen sé van gemate jalich hier in Oran skema frekkeroch hier een skialoch ik kun hem roos agus am sin gran fo morach na clodse huer Màiri en nou agus am ik gáil is nio smunne kun je gerwil een drach ik Màiri agus ik morach gema festkere drach weer een klarige hu me hin ha go het de jalich is kan gema anders och en nou agus verkorder hem vier Figlioro, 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 falelio agus Ghuirm had alsach ik reis kunnen is truagh nach dall me kun geintjes kun leersing me sak me te geven cheer ein Ning heten van ik me voor huizen bekleurd jocht al wezen skemassen lammas na vilar op kastek was Struag nach romish agus faren jörin Vat shialan yshach gon Vat shach gog leone Nishum reken glasje Jochrig en gauw agus tau vin an iorin Figlioro, figlioro, figlioro gela Figlioro, figlioro, figlioro gela
agus truagh nach romí fhàgail an seoach íonol má dochas bheith am háach sin gilrain mo íomol skid slate bhua me hiúlete rimi of hinrud sílas snur hecke glán yn grenje sin mór os íorin filioro hugele Bháim sé tá Cuirm yes anúist té sin bheith maiolalacha árainn as an gceanach rínna ben nachtar a lé. Agus an ásta árainnic as ní an scianach nach rum sé eolach ítead agus sin fan ggóil mí dagra an toiseach. Hamis mi nach a gré Tàladh go bhain agus sé áran máhan nefis tú an caffat agus nefis tú atalachas an rúta cóide i gheanú. Said go féime bhí as nach an marad agus bu me gúnaí sé an leis an fámanal le mín agus amis meocharí Tàladh mámasach fur a gochaán. Rú deile ha tóranna agus fit tú agal chocadaid nach a fatas ar giúri I réad mar a chaine dall ith nára. If you're going to stay here all night, I think I'll sing a lullaby. A mis neachn an mi Tàladh na suntri agus sé ferscianach a go bhí an. Just move over to Sky for this. Tàladh gún Ghuirm. Na líh ó hí, Dhian si geri bo na líh ó, Dhian si geri bo na líh ó hí, Gróneast na crinnelat ó na líh ó, Gróneast na crinnelat ó na líh ó hí, Sneast na gvénig ó na líh ó, Sneast na gvénig ó na líh ó hí, Sneastin hadaf go na líh ó, Sneastin hadaf go na líh ó hí, na líh ó hí, Ghobhainn go bhenót ó na líh ó, Ghobhainn go bhenót ó na líh ó hí, na langat ó na líh ó, na langat ó na líh ó hí, Stefánjerir ó na líh ó, Stefánjerir ó na líh ó hí, Grutanit nach gost na líh ó,
voho, gret on y doi nach gost na li voho hi. Halongoil o na li voho, halongoil o na li voho hi. Tri krain helig ein jo na li voho, tri krain helig ein o na li voho hi. Ghuirm toppe fian in jo na li voho, Ghuirm toppe fian in o na li voho hi. Agus toppe fierish go na li voho, agus toppe fierish o na li voho hi. Hia senjedigins o na li voho, hia senjedigins o na li voho hi. Na li voho hi. Na li voho hi, na lomskro na li voho hi. Is je naar kattel? Ha Màiri mar a bhaid díobh a thuh bhí crúneach Ghobhainn agus na thuníhan den taran dhíthe dú sa bheith nar a háise hí meach. Nebs de gaven zag ik bij keine goeie ninje na mod dan gehoord ik hein dorsach. Agus sin dat nou aan piogut. De van binnen bootje wie ook al kemal was doch nog van je na ga kun heinig in es. Kun heinig in kom je van auran. Agus kin je daar zeker. Van garo dorsach garo in dat klaar jakem. Ach wie keine kom je van auran. Es kan holen meer. Es kan holen meer. Skop schon yn fach Hamas mi o greu mwga han, farel ag fwynt yn awran, stoch an lwch yn ynele, gyfiach ar i, fan ymach ma jens. Tron is nou fan ymach echt ar i nacht y hyn, agus echt ar i na deinio, agus hamas mi o gael cod ag ydy, fe fiach yn na hawrin tas yn newis ag, co yw yn hogal, go i ddechorigyn, stoch nach bead carst ag ydach, hau gwan uies ar rwt, agus hau sialt yn uies na, deinio ag a siein, agus deinio rawn na hair yn cydioch. Sawn ag mad yn eich gwy'n, chwol mi Òganaich ar ein magal. A rwyd y glach mad y dosiach, sé a ffwn agus na fachlan. Ha a ffwn hyn chotariniach, le rydym eindinach sadio gyda o'r an sniaf a ham, agus ha rydym na fachlan a dol le rydym na coelius i dol timichal. Òganaich ar ein magal hidi efo hidi a ffordd hidi efo go mi ag jedig ar chami hidi efo hidi a ffordd hidi efo Gynnes gam ahel nam ban hidi efo hidi a ffordd hidi efo Gynnes gam fewer nam fra hidi efo hidi a ffordd Aven at hawek a chael hidi efo hidi a ffordd hidi efo Isak at hein mar a ham och dil hidi efo hidi a ffordd hidi efo
Calum Alex MacMillian, Duncan Chisholm, Trina McGowan, Ceitlin Smith, Tony Byrne, Eamon Julie, Màiri O'Ganaich, Julie Murphy, Katie Owen Jones, and Donald Shaw. Woo.